Hello, teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, Alternative Learning System o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito! Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS, EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, mayap a aldo pu karing mangalagu at mangasanting tang talapakiramdam kening ETUlay. Ing ETUlay, metung ya saup karing kayanakan ban mas aintindian de ing lesyun na atyu king karelang module. Aku pu. Ayan. Start tayo pu ing share screen ku na. Aku pu pala i Teacher Venus, pero malyari mu ku naman ausan, Tutor V. Good morning pu, good morning pu. Sige pu, habang manaya tamu karing kekatamung estudyante, paburen yu pu na i-greet ku la ring kekatamung, ring kakung ka-faculty keni San Isidro Resettlement Elementary School. Good morning pu karing kekaming malugud a principal, Sir Ramon Viray, ampo king kekaming maganaka mu naman a supervisor, Sir Alvin Gozum. Ayta, good morning, Miss Lilian Ricardo. Sige pu, malyari ye pung i-like, i-heart, ampong i-share ing kekatamung video, bang kanita mas marakal pang makabalu king platform a ini. Ngening aldo pu, kayabe ke ing pekamalagu ampong pekamagaling kung ka-partner, i Ma'am Marietta. Ayan, good morning, Miss Marietta. Ayan, hello, Tutor Marietta. Okay, good morning pu. Masanting aldo keka, masaya ku at atsu na ka pu keni, masalese na ka, at atin na ku pung ka-partner king kekatamung ETUlay online tutorial. So, mayap a yabak pu karing kekatamung kayanakan a Kapampangan. Welcome pu king kekatamung online ETUlay. Okay po. So, pasibayu po, aku po i Tutor Mariet, talaturu po king Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Hello po king kekaming PSDS, i Ma'am Marlene Manansala, at king kekami pong principal, hello po, Ma'am Melanie Muñez. Mayap a oras po kekayu ngan. Ayan, Tutor Mariet, kumusta kayu po? Amis da kayu? Wa pin po e, Tutor V, amis da ka rin ding kekatamung estudyante. Alu da kang Domingo nge akakit. Mayap namu po, masalese na kayu po. Salamat po king Apung Ginu. Opo, salamat po king Apung Ginu. Pegalingan na ing buung pamilya mi. Buri ku la rin po komustan ding kekatamung Kapampanghusay MTB MLE 2 Kapampangan a estudyante. Aren po, karakal da na po rin mag-comment kekatamu. I Mister Kyrie Anthony Carlos, good morning, mayap a yabak po. Jen Zeng Ish Gilbuena Zapanta, metung ya po kareng grade 2 matapat. Ay, estudyante ye po pala ini, madam. Opo, ma'am. Ayan, good morning po. Good morning din po kang Ma'am Lerma Tan from Dasmariñas 2 Central School. Hello po. Kang Harold Mercado, good morning po. Kang Senia, hello, ma'am. Kang Estela Beatriz, ay, estudyante ke po ini, mayap a yabak. Okay po, so, ready na la po siguro ne, ma'am? King kekatamung, Opo, sige po, ma'am. Okay. Opo. So, ring kekayu pung talasuyu, i Tutor V at aku po ing makasadyang sumaup king kekayung pamag-aral kapamilatan ning online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung ETUlay. Ing ETUlay, metung yang paralan ban asopan da kayu, ikayung kayanakan a Kapampangan, lalu na, ne, ban mas antindian ye ing lisyung atyu king kekayung module. Aku pu ampo i Tutor V, manantabe kekayu gamit ining online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung ETUlay. So, masaya ku pu abayan da kayu king pangkabiasnan a oras patungkul king asignaturang Mother Tongue-Based Multilingual Education o ausan tamung MTB MLE para king kaduang gradu. So, ring ing kekatamu pung lisyun ngeni, patungkul ya pu king kambal salita o amanu o ausan ta king amanung English, compound word king metung a telatag. So, bayu mi ya pu umpisan, Tutor V, malyari ye pung i-like o i-heart ing video ngeni, at mas malyari ye pung i-share. Ban kanita, mas dakal la pa pung makabalu king platform a ini at makapakiabe la pu. So, ngeni pung aldo ngeni, pasalamatan mi la pu ing SDO ning Pampanga, ne, Tutor V? Opo, lalu na king kekatamung sinulat pu i Ma'am Linda May P. Montoya. Ampo pu king kekatamung editor, i Ma'am Cherry G. Vinluan. Siyempre pu, pasalamatan taya mu naman pu ing kekatamung malugud a SDS, ne pu? Opo. Sir Edgar Lee. Opo. So, mayap a abak pu, Sir Edgar. Ngeni pu, sabian ne pu kekatamung Tutor V nung nanu la pu reng kekatang paintungulan king kekatamung lisyun ngening aldo iti. Tutor V? Opo, king tutorial pung ayni, asahan da kang, ayan. Mumuna, makaintinding telatag a ating kambal salita o compound word king English. Nanu ya kaya ita, pinandit? Abalu taya, ituru ne kekatamu ning kekatamung Tutor Mariet. Kadua, makasulat telatag gamit ring kambal salita. Siyempre, pangatlu, ayan. Makapakit kawilihan king pamanggamit kambal salita. Ayan, Tutor Mariet, buri ku pung abalu, nanu pu kaya ing kekayung tiru, len tamu pu nung ayalala da la pa ring kekatamung lisyun a gewa yu, anya milabasan a Miyerkules. Opu, Tutor V. Balikan tala retang apanigaralan mi anyang Miyerkules. Anyang Miyerkules, ing lisyun mi tungkul ya kareng panlagyu. O reni pu ring karelang abalu, akikilala ring panlagyu king telatag o kaya king panyalita. Ababasa lang lagyu, ustu ring panlagyu, at abibie at asusulat king metung a telatag o ausan tang panyalita gamit ding panlagyu. At kaybat, migkwentu ku, Tutor V, ing pamagat ning kwentu tungkul ya king kebaitan nang Milo. Ne, maranun yang migising i Milo kasi birthday na, minta la king pisamban, kaybat ikit de ing kayang mestra, in-invite ne king kayang birthday. Kauli nang sinimba, mig-celebrate la king karelang bale. Kening kwentu ngeni, abalu da ding ginamit ming panlagyu. Okay, ring panlagyu, malyari lang lagyu ning tau, lagyu ning animal, lagyu ning bage, lagyu ning lugal, kaganapan o kaya ausan tang okasyun, o pwede yaring kapalyarian. Kaya ngeni, i-test ta la, Tutor V. Pero bayu tala i-test, dakal a comments king kekatamung comment section. Siguru, i-greet tala pa pu, ne? O, sabi na pung, hello po, Sir RJ, ing kekatamu pung program head. Mayap a yabak pu, Doc RJ. Mayap. Okay. Mayap a yabak, sir. Kaybat pu i Rosel, anu ya pu ini? I Rosel. Rosel. Good morning po, from Jazel Espera, Santa Rita Elementary School. Hello. I kayi pu, i Alia. Ma'am, you are beautiful. Malagu na, Ma'am Alia. Malagu ta kanu. Tutor V, thank you. Angelina. Oo, Angelina Garcia Yatina, from grade 2, Matapat, Santo Domingo Elementary School, estudyante keni, Tutor V, mayap a yabak, ne? Sabi nang Kyrie, good morning po. Ay, si Kyrie. Good morning, Kyrie. Very good day, Kyrie. Kasi nag-send ya kakung video, no? Neng kagaling, abalu ne talaga ing lesyun mi na last Wednesday tungkul na kareng panlagyu, Tutor V. Ay, sige po, next week po, tawaran tayo ing waiver, no? Waiver para kang waiver nang Kyrie, may naman yung, ano, para po apalto tayo ing video na gewa, no? Opu, ne pung kasanting, neng kagaling. At talagang detang penigaralan mi last Wednesday, balu na lang balung ituru. Balamu, meging ya namang tutor, kalupa ta Tutor V. Neng kagaling ing anak a ini, Kyrie Anthony Carlo. Oo. Oh, good morning, hello po, Ma'am Giang. Opo. Oh, metung ya pung Mary Ann Santos. Good morning po. Mary Ann Santos, Bubong Elementary School, grade 6. Oh, atin tamu pu palang manalbeng grade 6 sa estudyante ni Aldo. Opo. I Prince Alden, good morning. Estudyante keni. Myla Pascual, good morning po. Romaylin David Aliaga, good morning po. Grade 1, Sapang Uwak Elementary School, Porac East District. Mayap a oras po kekayu ngan, taga Porac East District. Yes po. Ay, Sherba, ay, hi po kang Sherba. Okay po. So, siguro po tuloy ta ne ing kekatamung lesyun. So, balikan tala pa mu reng kekatamung abalu last Wednesday, ne? Kasi last Wednesday, ing kayabe ku naman i Doc RJ, ne? Uling mesakit ya i Tutor V, aliwa-aliwa la ring kanakung kapartner. Pero masayang masaya ku pu ngeni. Atsu ne pu talaga ing kapartner ku, i Tutor V pu. Okay po. So, Tutor V, Nung makasadya na la reng kekatamung estudyante, mag-umpisa tana, ne? So, ing kekatamung, opo, nung makayadya na la reng kekatamung Kapampangan grade 2, pwede yang i-comment ing go, letter G at letter O para balu mi nung makayadya na kayu sagut kareng panutu ampo pu kareng kekatamung activities ngening aldo. Pwede yang i-comment ing letter G at O para makinyang go. Sige, palawe, bayu tayu pu abalu nung ready na la talagang magsagut deng kekatamung Kapampanghusay na estudyante. Opo, ay, atin nang, ready na i Jack Tonggol. Tonggol, ne pu? So, siguru pu makasadya na la. So, ngeni, ing gawan yu, isulat nung panlagyung tau, bage, animal, lugal o kaganapan ing papakit ning makalitratu king gulis. Ne? Siyempre, isulat yu la rin kekayung pakibat king chat box. Malyari yu lang dinan numeru, bang kanita e la malili nung nanu yang numeru ing kekayung pakibatan. Okay, siguru, Tutor V, mag-umpisa tana, makasadya na la, ready-ready na la. Okay, ing mumunang litratu, lawen ye ing mumunang litratu, gagamitan taya ini, potang lalak taya ing pasbul. Nanu ing makalitratu? Nanu yang panlagyu? Tau, animal, lugal, o kaganapan? Animal? Lawen tala pu rin. Oh, go, go, go. Okay po. Oh, sabi ng Sherva, bage. Sabi ng Kyrie, bage pu. Sabi ng Saktong Gold, bage. Sabi ng Jensen East, bage. Ayesia, good morning po. Okay, Kyrie, bage. Romailin, bage. Okay. So, Prince Alden, bage. Tutor V, lawen tane mu, nanu ya ing ustung pakibat? Uy, tolid to ya pu, kasu makasalikut ya. Bage ya pu ing ustung pakibat. Kagaling da. Kagaling da. Palakpakan tala. Kagaling da ring kekatamung estudyanteng Kapampangan. Okay. Punta tana king kaduang litratu. Okay, nanu ya kaya ini? Kaya kaluguran ne ning ortolani ni Tutor V. Palagi neng kayabe king asikan o kaya king marangle. Kasaup ne king pamananaman. Nanu ya kaya ini? Nanu ya kaya? Isip, sige, isip, isip, at saka yung comment. O, sabi ng Rosel, bage, ay, itang nandin siguru. Sabi ng Is, animal. Sabi ng Kyrie, animal pu. Sabi ng Sherva, animal. Sabi ng Sak or Sheila, animal. Sabi ng Kyrie, animal pu. Si Rosel, animal pu. Sabi ni Romailin, ayup. Ayup, itang ayup, apin detang susula pu. Then, ausan talang, nanu la kasi? Tutor V, nanu nga usta kanyan? Lawen tane, ne? Okay, ausan talang animal. O, palakpakan tala. Halos ustu la ring karelang pakibat, ne, Tutor V? O, pangatlo. Ayan. Ibat la king pisamban. Ibat la king pisamban, ibat lang kinasal. O, nanu ya yan? Nanu la kaya rin? Yang panlagyu yan. Tutor V, ika kinasal na ka? Opo, misan. Ikayu pu, Mami, kinasal na kayu pu? Ali ku pa kinasal e, Tutor V. Alayu pa itang ikasal ku. Lilibut ya pa. Ali ke pa pu akit. Okay pu. O, nanu kayu pung keni? Okay po. Ating poging bapo. Ay, Will, kaya pu yung Ma'am Marietta, ready ya pu yan. Okay pu. O. Kaganapan, sabi na pung Jensen East. Sabi ng Kyrie, kaganapan pu. Sabi ng Saktong Gold, kapalyarian. O, Sabi nang Romaire, pangyayari, kaganapan. Binye ne pa itang kayi, itang amanung Pilipino. Sabi nang Alden, okasyon, awa. Sabi nang Kylie, kaganapan. Angelina, sabi na tau, o, tau la retang kakasal, ne? Pero ing pisasabian tamu itang kasal, ne? Sabi nang Rosel, kaganapan from Santa Rita Elementary School. Wow. Sabi nang Prince, kaganapan. Ay, kakaba na pu nini, Tutor V. Tutor V, kakaba na ning message na nini. Ayan, good morning pu kang Sir Neil Briggs. Pero ing kekatamu pung ustung pakibat, ma'am, nanu ya pu kasi? Opo. Kaganapan, kagaling da ring kekatamung kayanakan a Kapampangan. Talagang matenakan la pu, ne, Tutor V? O, munta tana king kapat a litratu. Yan. Ating ima, ating tatang, atin lang anak. O, ausan tala reng pamilya. Nanu ing pamilya? Nanu yang panlagyu ing pamilya? Sige, Tutor V, pota atin nang mekibat king kekatang chat box, lawen taya pu, ne? Sige, comment, comment pu. Nanu la kaya den? Atin na pung mekibat, mumuna yan dili, i Prince Alden Briggs. Tau la pu kanu, tau. Sabi nang Jensen, tau. Sabi nang Stella Oza, tau. Sabi nang Ayesha de Leon, tau la pu. Sabi nang Kyrie Anthony Canlas, tau. Ayan. Pare-parehas la pu ba? Ay, opu, pare-parehas la ring karelang sagut. Sabi nang Angelina S. Garcia, tau. Palto tane pu ba, tutor? Opu, palto tane. Kagaling data ring, ustu la ngan ata ring karelang pakibat. I-reveal tane pu. Wow! Santala, panlagyu, tau ring pamilya. Kagaling. Okay, ing pung tutuki. Nanu ya kaya ing tutuki tamung litratu? Palto yu ne pu, Tutor V. Ayan. Ayan, makalto ne pu ba? Ayan, makalapale. Ating bunduk. Ne, king bunduk. Ay, kasanting na taken. Makapresko king mata, patse kule yang green. Nanu ya kayang panlagyu yan, Tutor V? Kasanting siguru. Ay, Ken, nanu ya kayang karelang pakibat? Lawen taya ing comment section tamu pu. Sabi nang Kits Jessica, lugar. Sabi nang Jensen is lugal pu. Sabi nang Sure, baka kapaligiran. O, ano yung panlagyu ng kapaligiran? Metung yang nanu ing kapaligiran. Saktong Gol, lugal. Romailin, lugar. Kyr Anthony, Kyrie, lugar pu. Rosel, lugal pu. Kyrie, lugal pu. Jacob Lee, aba, yung Lee, Jacob, hello, Jacob. Lugar. Hi, Jacob. Prince Alden, lugar. Oh, okay. Atasha. Ay, Atasha, binye no ngan ing kayang pakibat. Ganda niyo po. Ay, Tutor. Magaling. Malago, malago, Tutor po. Binye no ngan ing kayang pakibat. Naman ing kekatamung magic word. Ganda niyo po. Kalagu yu pu kanu, Ma'am Mariette. Opo, ikata pung adwa, Tutor V, malagu katang parehu. Opo, good morning, good morning. Okay po, so reveal tane po siguro ing pakibat, Tutor V. Ayan po. Yes. Ing pakibat po. Magaling ba? Palakpakan tala ring kekatamung anak a mag-aral keti king lalawigang Kapampangan, matenakan la talaga. O ngeni, oras na na ning kekatamung pamamasang kwentu. Makasadya na kayu? So, siyempre, sabayan yu ku king kekatamung kanta. O, ing kekatang theme song, bayu tamu mamasa. Tutor V, sabayan mu ku, ne? Ready? Sige po. Sing. Oras nang mamasa. mamasa, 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 kwentu tamu. Masalese, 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 talnan me ing libru. Gamitan la ring mata, ring mata, ring mata, gamitan la ring mata, mula kayli pawanan. Ibuklat ya ing asbuk, ing asbuk, ing asbuk, ibuklat ya ing asbuk, mamasang masikan. Yay! Wow! Sana pu, maging kasantingan ing boses yu. Okay pu. O ngeni pu, makiramdam tang masalese king kekatamung kwentu kasi kaybat na nini, mangutang ku kekayu, ne, Tutor V. So, ing pamagat ning kekatamung kwentu, ing ima nang Mio. Siguradu ku itamu ngan atin tamung kanya-kanyang ima. Lawen tamu, nanu ya kayang klasing ima ing ima nang Mia? So, makiramdam na kayu, makasadya na kayu. Ing ima nang Mio, ing metung karing pekamayap a taung akilala ku. Malugud ya karing anak na. Agad na lang kutnangan. Menganak kayu ba? Ali pa pu, ima, pakibat da ring anak, no. Kanita, agkat na nang ima na, na mangan lang sabe-sabe. Mipapakwentu, ampon mipapamiru. King tula ra, miraras karing siping bale ing tonu ra. Iya ing ima na e gana-gana gawa na para king pamilya na. Balamu, kayud da mulag nung magobra ya. Abak pang maranun, tatalnan ne ing palistingting at maglinis ne paligid ning bale ra. Karing pasu naman, tatanam yang bungang tanaman. Reni, apupupul da la ampon makapangan lang masustansya. Malapit na ing Pasku, anya balang baryu, atin nang simbang bengi. Menagkat yang simba ampon mengadi i ima nang Mia king pisamban. Kanita mu rin, mengadi la ampon migpasalamat king Apung Ginu na miyabe-yabe ampon mikakalugud lang mipapamilya. Aburi ye ba ing kwentu? Tutor V, aburi de kaya ing kwentu? Atindian de kaya? Lawen tamu, no? Mekiramdam lang masalese. Mumunang kutang. Ninu ing tutukuyan king kwentu? Ali me pa pu kabit itang pakibat, Tutor V. Okay, paburen tala pa mu makibat. Lawen tala pu reng karelang pakibat. Ay, karakal na naman katula nang kaire, karakal nang smiling face, ne? Okay. Hello po. Hi, hello, John Rose. Okay, mag-hello hi John Rose, Tutor V. Ing kekatang estudyante last school year. Opo, metung karing very good tamung estudyante kening ETUlay, John Rose. Ngeni grade 3 ne pu, ne, ali, kang kai ne man manalbe, kang Tutor Jack. Opo. Oy. O, sabi ng Jensen is, ima na pung Mio. Sabi ng Kyrie Anthony, ing ima na pung Mio. Sabi ng Prince Alden, mama na pung Mio. Sabi ng Saktong Gol, ima nang Mio. Hello, Jan Rose. Okay po. So, nanu ya pu ing pakibat tamu, Tutor V? Lawen tamu, nung ustu la retang mekibat. Saguli pu, medyo may kayang bagya. Ayan. Wa pin. Ning pakibat pu. Apin ing? Ing live minsan, ing kekatamu connection, ampo pung laptop, sasabi ya naman, mamuisit. Yan, last Wednesday po, naglaku ya po ing internet nang Tutor RJ. Sana po ngeni ali ya ne. O, yan, ali po ne po, Tutor V. I Manang Mio, kagaling. Ustu ya po ing karelang pakibat. O, kadwa pung kutang, Tutor V. Nanu ya panugali? Nanu ya kaya panugali i Manang Mia? Oo, nanu ya panugali i Manang Mia? Nanu ya kaya ugali? Ang kwento tamu. Sige. Okay po. Sige po, so, mag-comment na kayu po keng kekatamung comment section. Hello, Rain Daniel. Grade 2 matapat. Ay, estudyante kay Rain. Hello, Daniel. Megpa-injection ya kanu, nya me-late ya kanyan. Megpabakuna ya po, Tutor V. Opo, atin na pung sinugot, sabi nang Kyrie, mayap po. Opo. Oo, opo. Sabi na po ngayon. Opo, tapos ing sabi, masipag, maganaka po. Wow. Siya, Therese. Biasa lang makibat deng kekatamung estudyante, ne, Tutor V? Okay, so reveal ta ne pu ing pakibat. So, ing pakibat tamu. Yes. Okay, pekamayap ampon malugud. Siyempre, kayabe ya rin kasi sabi na, sabi natin, potang mag-obra ya, kayud damulag. Masipag ya, buring sabian. Okay, katlo, kagaling da. Palakpakan tala ring kekatang anak. Okay, pangatlong kutang, Tutor V. Makananu yang mag-obra i Manang Mia? Yan, makananu yang mag-obra i Manang Mia? Dimdam tamu king kekatamung kwentu. Sige po, isip-isip. Tapos i-comment me. Isip-isip. O, retang nandin, o, ustu la reng karelang pakibat, Tutor V. Ha? Wa pin po. Rio, sabi na maganaka. O, ngeni number 3 tana. O, sabi nang Saktong Gol, kayud damulag po. Sabi nang Jensen Is, kayud damulag po. Sabi nang Prince Alden, kayud damulag po. Okay? O, ninu pang sagut? Alawen tala pu, Tutor V, ne? Panayan tala ring aliwa. Pero atin nang apat a mekapakibat king kekatamung kutang king number 3. Okay, siguru pwede taneng i-reveal. Siguru maina la ring karelang internet. Yan. Opo. Ayan. Da, kayud damulag. Ayan. Okay, pangapat a kutang. Nanung atin king balang baryu neng malapit na ing Pasku? O, ikayu, di ba? Sisimba kayu ganing aldo, kaya bengi. Nang aus tamu kanita? Nanu ya kaya, nanu ya kaya? Tapos kayari sinimba, Tutor V. Potang kayari dang sinimba, sasalinan kalame, putu bumbung, ne? Bibingka. Opo. Anyang e ta pa aranasan ing pandemya, makanita ing at dakal magtinda, ne? Kasu ngeni ing pandemic, e ta la masyadung akakit deng magtindang bibingka, putu bumbung, putu lasun, ne? Pero nyang minunang panahun po, anak ku, Tutor Mariette, gustung simbang bengi na. Ay, abe ku ne ima ku, magtinda na kami barbecue king arap bale. Wow! Masikan ya kami. Magtinda ka pu pala ne, Tutor V. Masali pu ne, dakal sisimba e. Opo. Oo. O, lawen ta ne kanyan ing kay comment section pu. Okay. Sabi nang Jack Mercado, mayap a yabak pu. Oh, hello, Ma'am Jack. Sabi na, simbang bengi pu. Sabi nang Rain, simbang bengi. Sabi nang Jensen is simbang bengi. Sabi nang Ria, simbang bengi. Saktong Gol, simbang bengi. Karakal na palang mekibat, Tutor V. Sabi nang Ayesha, simbang bengi. O, reveal ta ne ngeni, dakal na ing mekapakibat pu. So, ay, binago pu ing kekatang sagut. Pero ing sagut tamu pu, Simbang Bengi. Oh, palakpakan tana. Magaling da. So, ing peka-last tamung kutang, nung ikayu i Mia, makiabe ka bang mangade't pasalamat king Apung Ginu? At bakit? Makiabe ka bang simba? O makiabe kang ima mu? Patse Simbang Bengi. Makiabe ko bang simba at magpasalamat? Oh, sabi nang Ayesha, opu kanu, opu. Sabi nang Atasha rin. Sabi nang Cassandra, opu. Hello, Cassandra. Bakit kayu mangadi at magpasalamat kaya? Bakit? Opu kanu, opu ing sagut da. Bakit kaya opu ing kekayung sagut? Buri ke pung abasa ing kekayung sagut. Bakit tamu magpasalamat? Opu, opu ing karelang sagut. Ustu ing sagut da, Tutor B. Kaya mu itang bakit ne, e la de sasabian. Bakit kailangan tamu magpasalamat? Ay, sabi na pung Prince Alden Briggs, opu, kasi pu, ali na katamu papaburen, Papa Jesus. Oo, kagaling na. Kailangan tamu magpasalamat. Sabi na pung Zach, opu, kasi pu, bang magpasalamat. Opu. So, reveal tane pu siguru ing kekatang pakibat, Tutor B. O, opu, kasi, di ba, ing kekatang kwentu tungkul ya king mayap at malugud a ima, di ba? So, opu, kasi dininan na ku pung mayap at malugud a ima. O, di ba, mayap at malugud ya ima tamu? O, itamu ngan, atin tamung mayap at malugud a ima. Ne, dapat tayang pasalamatan. Nung e kang ima, e tamu linto keti king yatu, di ba pu, Tutor B? E tamu manikit ining ikit tang mas ngeni, ngening mabie tamu pu. Dahil pu kang ima. Opu, ma'am, pero e ke pwedeng palampasan ing sagut nang Cassandra Marie Sabado. Kasi ning kasanting pu ing kayang pakibat, sabi na, opu, pasalamat, ay, pasalamat ku pu. Kasi atin kung masayang pamilya. Wow, very good ya itang kayang pakibat. Tuloy tane. Ngeni surian tamu ing karelang pamanyagut nandin. Nanu ing apansinan da karetang salitang makagulis king kwentu? Okay, o reni reng salitang makagulis king kwentu. Siping bale, kayud a mulag, palis tingting, bunga Bungang tanaman, simbang bengi. Adwa la pung amanu, piyabe da la, pimisan da la. Medyo mekayap pu ing kekatamu, ing signal na siguru, Tutor Mariet. Sige pu. Habang mag-loading ya pu, ituloy ke pu ing kutang. Ayan, okay na pu pala. Sige na, wait, Tutor. Okay. Balu yu la ba nung nanung aus tamu kareni? O, piyabe tala reng adwang amanu, pero metung ya mu buring sabian. Metung ya mu kabaldugan. Pero adwa lang amanu. Ausan tala reni? Charan! Atin kayang mikibalu kareng kekatamung anak a manalbe, Tutor V? Lawen tana mu reng karelang comments. Sige pu, panayan tala reng karelang pakibat. Mag-loading la pa pu siguru reng karelang Tutor V. Oo, Tutor V. Okay. Cassandra sabi na, kambal salita la pu. Sabi nang Jensen is, kambal salita la pu. Sabi nang Prince Alden, kambal salita la pu. Lawen ta naman pu nung ustu la reng pakibat da. Wa, kambal salita o king amanung Ingles, ausan tala reng compound word. Piyabe la reng adwang amanu, pero pag piyabe la, metung ya mu buring sabian. Antindian ye, anak? Okay. So, ngeni, mewala ya pu ata i Tutor V king kekatamung live stream. Daramdaman yu ku pa pu? Okay. So, ing kekatang gawan, isulat da ring kambal salitang akma karing litratu. Mumunan kutang picture, itang boses ampong tugak. Piyabe yu la, nanu ya kaya ing amanung mabuo? Lawen tala pu. Okay? O, kabang panenayan tala, i-greet tala pu retang gana-ganang manalbe pu king kekatamung ETUlay MTB-MLE kaduang gradu. Okay. So, nanu ya pu ing kekatamung abuung amanu? Bo, sabi ng Rain Daniel, boses tugak pu. Sabi ng Jensen Is, boses tugak pu. Sabi ng Ria Meneses, ay, itang nandin. Sabi ng Natasha, rivet, rivet. Ay, itang ing tono na ning tugak. Boses tugak, sabi na pung Cassandra, sabi ng Jack Mercado or Jaja, boses tugak. Okay, ustu yan e, Tutor V. Oo. O, mewala ya, Tutor V. Ustu ya pu ita. O, ing kadua na pung litratu. So, oras na pu, ne? So, tuloy tala pu reni keng susunod tamung pamikit. Kasi oras ta na pu. So, bayu ku pu magpaalam, sabian ke mu pu ing kekatamung panigaralan ngeni, dapat tandanan ding kekatamung panigaralan ngeni apin pu ring kambal salita o compound words. Na, ring salitang areni piyabe ya, ban mikametung yang kabaldugan. Kalupa da ra ring kekatamung papakit a litratu ngeni. Ne pu. So, Tutor V, oras ta na. Ini pu ing pabakal tamu karing kekatang kayanakan, uling oras na pu. So, pauli na ning kekatamung istorya nandin, luguran at pasalamatan ing kekatamung Ima, uling ing lugud da kekatamu alang kapara. So, keng tutuki pu, ituloy tala reng kekatamung panigaralan tungkul kareng kambal amanu o salita. Ne, Tutor V? Opo. Ayan. Basta, patandanan tamu pu, ing kambal salita o compound words, apin ring amanu o salitang piyabe, ban mikametung yang kabaldugan. Tandanan ye pu ita, uling keng tutuki, mangutang kami mu naman liwa-liwang compound words or kambal salita, keng kekatamung balik-aral. Kaya, mikit-ikit tamu pu pasibayu keng tutuking Miyerkules. Miyerkules. Okay pu, antabayanan tala pu ring kekatamung mag-tutor para pu keng MTB-MLE pang grade 3 pu. Okay pu, so luguran tala at pasalamatan ring kekatamung Ima. Okay, thank you pu, ing kekatamung masipag, ano yan? Program Head, Tutor RJ. Okay pu, so antabayanan tala pu ring kekatamung matenakan a tutor na ning grade 3 MTB-MLE, Tutor Jap at Tutor Hector. Bye-bye pu. Thank you so much. Mikit-ikit tamu pu keng susunod a Miyerkules. Thank you, Tutor V. Miss you. Thank you pu. Miss you too. Okay pu. So, Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan, dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!